Gelar Hari Spektakuler, acara kami yang perdana. Tentunya kali ini bersama Putri Sastria, Tembang-Tembang Madura, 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 Madura. Ketika alam maya pada ini ditinggal oleh penghuninya, suasana menjadi terang. Di saat itulah suara kami bergema, merasuk dalam sukma, terkenang dalam jiwa. Laksana tang Dewi Purnama telah menyingsing dari ufuk timur sana. Dan ketika cahaya putih mulai bersemi dalam peraduannya, perlahan tirai malam pun menyelimuti alam maya pada ini, sehingga sunyi pun merambat penuh dengan keindahan bersama Putri Sastria yang telah didukung dengan audio rental profesional sound system Ramayana bersama joki handal Asman Riyadi, dan juga setahun sebelumnya sudah diniatkan untuk menghadirkan singgasana pelaminan agung Putri Ayu. Sorotan kamera Ramayana. Setelah sepanjang waktu kami terus berkarya, menebar senyum dengan sejuta rasa, maka segala pujian terima kasih akan kami haturkan untuk Bapak Ibu Sohibul Hajat, Bapak Rusdi sekeluarga di Istana Taman Indah akan kami bergoyang serta menambah meriahnya pagelaran kali ini, menambah indahnya tembang-tembang Madura kali ini bersama sosok presiden cantik Ning Safitri, Fitri Sela Sola. Gamelan merupakan warisan budaya yang dulunya dibawa oleh sang penyebar agama Islam. Seiring dan sejalan berkembangnya zaman, maka jadilah tradisi Madura yang telah dipadu dengan keelokan musik modern sehingga sesuai di telinga pendengarnya. Semua itu akan kami persembahkan untuk seluruh penggemar dan pecinta gending-gending Madura di mana pun Anda berada, dari pelataran bumi tercinta, Taman Sari, dan juga dari Istana Panggung Kayu Kemegahan Taman Indah, Putri Pancasona akan kami mengajak Anda senandung damai, salam pembuka. Selamat menyaksikan. Siga, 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 siga. Ketukan-ketukan gendang bunyi gamelan yang mengalun syahdu itu bertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh di Istana Taman Indah, tentunya bersama Bapak Rusdi, Nyonya Entus. polè, bâktona pon padâ bhunga. Bilâ Rusdi ghânèka masè akarjâ, wa' nyonya Entut sanonto bâdâ è labâng. Rowa Ka' Rusdi narèma tamu, Pa' Kalèbun Sunaryo, napa polè Pa' Kalèbun Samsul Arifin. Rowa Pa' Marsuki, èkoca' kalèbun sè seppo. Alhamdulillah, puji syukur dâ' hadiratpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kaparèngan lomancar ampon dâpa' dâ' gerbang salam Karaton Taman Indah. Karaton anyar sè ampon èpeddhek sareng sè molja Ananda Rusdi Wiyono bersama Nyonya Entus Puspitasari. Tor jhughân sè ka'dimma sè ampon èsaksè'è kalabân kalèbun seppo Taman Sari sè molja Bapa' Marsuki. Tor jhughân sè molja sè salaghi' ngaghem dhisa Candhi sè molja Bapa' Kalèbun Sunaryo. Lan-molan ator sè bhâdhi èatorraghi nyara ajunan sami-sami sè ghâk kaangghuy mèyarsa'aghi pan-saponapan kadhâddhiyân sè bhâdhi kadhâddhiyân neng è Karaton Taman Indah. Arèna moncar dâri Mongging Tèmor Dâjâ. Potè kamèra'-mèra'an, akadhi emmas sè èsaklèng. Sadhâjâ bun-bunan ampon sami toron dâ' alam dhunnya. Sadhâjâ rebbhâ ampon sami aghelluk paèsan. Kasampornaan jhughân dhâddhi saksè neng è Karaton Taman Indah. Kong-langkong jhughân sadhâjâ dhâdhâunan ampon sami mangkorong. Pangkembangan ampon sami mekar angro'omi mongghu dâ' Karaton Taman Indah. Sè amponna ajunan ngoladhi kadhâddhiyân è gerbang salam otabâ neng è labâng mèsem. Dhingghâllaghi dhimèn kabâdâ'ân neng è labâng mèsem. Ajunan è bâkta mèyarsa'aghi lan-molan ator sè bhâdhi kapèyarsa tor kaoladhân. Kamar Kapotrèn Taman Indah. Dinaju Entus. Iyâ, Paman, bâdâ apa, Paman? Ajunan ma' laju tennang cora'na. Ajunan ma' laju tadâ' kèr-pèkkèranna ka raddhin ta' kerrong èngghi jhâ'. Kerrong ongghuna sèngko', Paman. Tapè sèngko' kan ngabdhiyaghi kawâjibhânna sèngko' kèya, Paman. Èngghi lerres, ajunan pon karè lèma' arè karjâna. Atas nama Taman Indah, Dinaju. Bârâmma carana sèngko' nambhâ'âna kerrong ka raddhinna rèya, iyâ, Paman? Kerrong ongghu ajunan sanapa arè pon ta' apangghi ka Raddhin Rusdi. Raddhinna èmo' kaonjhângan bân arè, Paman. Dâpa' 2 bulân satengnga kèrana, Paman. 2 bulân satengnga raddhin lumèngser otabâ kalowar dâri Taman Indah. Ka'dinto bânnè asalingku nyebbhârraghi undangan, sadhâjâ para la-bhâlâ tako' mè' ta' dâteng, Dinaju. Iyâ, engko' pas ta' èkènga'è bân raddhinna, Paman. Nyara kalamon ajunan ongghu kerrong. But-sebbut sakonè' asmaèpon raddhin ma' pola pas dâteng, Dinaju. Lah, Kang Mas. Kang Mas Rusdi, panèka'an rajièpon panjhennengngan, Kang Mas. Ma' coma ngaton panjhennengngan, sayang. Iyâ ta' manglo jhâ' ghi' nyara-nyara pas èsdinana buru undangan, ko'. La jhâ' salaman bân ko'. Ya, ya, ya. È kaposat È kaposang, Kang Mas. Jâgâ tèdung neng kadhibi'ân, sayang. Jhâ' ajunan, Dinaju. Sè la tadâ' raddhin èkopo'a kaulâ ta' endâ'. Bâ, iyâ bâ'na laèn, Maman. Ma' èdina kaulâ maèlang sayang. Dâna kaulâ coma karè tos-antosan lakè kaulâ. Adhu, ngèrèng ajunan èmot. Bânnya' orèng ngèrèng todus tinaju. Jâgâ tadhung agellu' golèng, Kang Mas. Ta' nemmo dhungan ana'na. Bilâ ngabâs ka mongkingan tèmor, è ka'dissa' bâdâ Putri Sastria. Jhâ' dina bân orèng laèn sayang, ka panjhennengngan cè' èmanna, Kang Mas. Kaulâ jhâ' dina bân orèng laèn, amarghâ pon cè' èmanna sayang, cè' èmanna. Pangapora dâ' sadhâjâ para sasempo, tong langgeng anèko bâdâ bhisan pawa'èn. Èsarèya Kang Mas Rusdi, lakè kaulâ sayang rowa bâdâ è dimma? Arassa, Bro. Bân panjhennengngan sè ènga'. Nyonya Entus. Saburuna long-polongan Ramayana. Ojhâna ma' rètek-rètek atambessan ka tabing-tabing dinaju. Para bâ'na ampon ngètek apessennan mènta kabin. Oh, apessennan mènta kabin. Kang Mas Rusdi lokana atè Taman Indah. Bagus. Kaulâ jhâ' dina nyarè laènna, laènna. Enta'-enta'an ghum-ghum bâdâ bellu' lè duwâ'ân, mon èsetta' dhung matè dhung, mon èghellu' aghellâ'ân, mon èghellu' aghellâ'ân. Kadhungnga janji jhâ' nyakè'è atè, mon jhât èman jhâ' pèra' cacana Taman Indah. Aku cinta dia. Iya, iya. Kadhungnga janji jhâ' nyakè'è atè, jhâ' dina bulâ nyarè laènna, Gusti. Jhâ' dina nyarè laènna lakè kaulâ. Kobâsana bilâ ngambâ' tamoy Entus, bân bhisanna anèko. Calon malatèna ko sè ading-ghârâding. Paman. Èngghi. Engko' ngangsor. Ma' sanggup mon sanggup, mon ngangsor sampèyan. Sè dâlem abeddhul, Paman. Wuh, ma' ta' sakèng jhâjhâna bâ'na, Lè', jhâjhâna bâ'na satèya, nangghâ' tandhâ' ngèrèmmè jârèya. Ngèrèmmè tandhâ'na jârèya. Ojhâna ta' kèra toron, mon èkarjhâna arowa tantona Taman Indah. Janji sabbhânna pagghun along-polong, ta' ridha mon ta' tekka apawa'è. Bârâmma mon èrèndhinga? Kaulâ palo tandhâ'â. Dinaju. Iyâ, Paman. Bu, ma' kosè ngelbek, Dinaju. Kosè dulem apeddul, Paman. Bârâ' empa'a tang ghi' adhâghi'ân anona korbiyânna nèka. Bâk, tang andi' pa'-empa'. Pa'-empa'. Duwâ'ân sèngko'. Èngghi. Sè dâlem duwâ'ân. Sè dâlem gembhâr. Bu, mandhâr gembhârrâ lèlè ma' nyarocot, Dinaju. Mon endâ' gembhâr lèlè ma' nyarocot ra-mara tèmon. Bâ, rèken embi', rèken kocèng kok. Mon ta' kobâsa bâriyâ. Kaulâ terro andi' ana' gembhâr. Enga' apa mon gembhâr lalè ma' ana' rèya, Pas? Mara tèmon. Nèka Rusdi Nyonya Ettos. Bilâ pawaèt Nyonya Anis Dinaju. Nyonya Alis, ma' nyamaè Alis, ra. Bârâmpa? Sènga' nyamaè Revawa. Boy rèya jâ nowa. Bilâ pawaèt Nyonya Alis Dinaju. Sè èkajhânjhi kok pon marè èantos. Bâri' mola siang malem èkatangès, èkatangès. Bagus. Bilâ Rusdi, rowa Rusdi ayana dâggi'. Rowa pawaèt, pawaèt ayana paiko. Rowa Ettos mama dâggi', bilâ Alis mamana paiko. Sabisana rowa èrènga, èrènga kakowadhi. Kobâsana lè', bilâ apolong mara anèka, ko rassa senneng, sè sabâlâ dhâddhi saksèna. Persatuanna Taman Indah, anèka pon ètemmo buktèna. Rassa senneng kaulâ è dâlem dhâdhâ, rassa senneng dâlem dhâdhâ. Bilâ sabisan, sabisan wa' pon padâ rokon. Oh, yeah. Akalambhi asarong rowa dhâ-padhâ. Ola, olè, la, ola, olè. Ola sè duwâ', samangkèn pon dhâddhi sèttong pawaèt. Saandhi' niyat, andhi' niyat pon padâ lèbâ. Stop! Stop! Adâ' carètana rèng lalakè' arèbâ na'-kana'. Ma' cara jârèya atoranna, Di. Lopot. Toron, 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 mara engko' sè ngatora. Siya, bâbinè' pamolja. Bâbinè' napa toju'? Sè binè', sè binè' patoju'. Sè binè' patoju'. Iyâ, ma' bâdâ lalakè'. Jârèya Rusdi terro rassana sè lembu' kèya. Iyâ, dessa', dessa', dessa'. Bilâ Rusdi towana romana, sè èkoca' ayana dâggi' lè'. Ajhâjhâr bân mamana dâggi' Ettos. Bilâ pawaèt rowa ayana Faiko, Alis mamana Faiko. Apangantan, cè' sennengnga Alis bân Faiko. Ano, dâggi' bân Faiko. Potong saparo la, yâ. Sip. Ah, potong, potong. Lo, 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 arèya soro kèrèm, piye? Enjâ' kèjhungan apa? Iyâ. Arèya dhiyâ kèrèm, ghâl. Iyâ. Mon adat poteran, kan? Bânnè, mon ta' èjellassaghi, tako' ta' èkèrèm. Rowa dâggi', rowa dâggi' la bân Faiko. Ajhâr-jhâjhâr, èdhâddhâni putri ayu. Ola, olè, la, la, olè. Kang Rusdi Bhisan binè' bân bhisan lakè', Lè'. Arapa, Kak? Cora' senneng, dunia milik kita berdua. Lè-bhâlâ pon padâ nyaksè'è, rowa alis jhughân entus, pawa'èn jhughân Rusdi. Anèko jhughân bâdâ Deki bân Haiko. Ngabâs Deki bân Haiko bilâ padâ rokon. Sè kaduwâ saomoran judhuwâ pastè. La ollè la, la ollè la. Sèttong, sè kaduwâ sanonto dhâddhi sèttong. Saomoran, saomoran judhuwâ. Makompol sadhâjâ bhâlâ, persatuan rowa Taman Indah. Napè polè, Lè', èsaksè'è bân panas dingin. Janji lambâ' anèko pon padâ tèmbhâng. Sèyang malem ènget kangen, sèyang malem ènget kangen. Mon anèko korangè jhughân Sunawi. Bilâ kara'è anèko ana' panas dingin. La ollè la, la ollè la. Taman Indah bâdâ è dimma, Ka' Martoyo? Anèko Ka' Rusdi entus, mama èkowadè. Anèko ayana kunci kaduwâna panas dingin, ngèrèm saè kendheng ka pangantanna. Ta' tao kabulâ aberri'â bârâmpa, berri'â bârâmpa ayana kunci. Anèko, Lè', padâ apolong janji sompa. Anèko pon padâ janji. Sè ayana kunci aberri' rowa saè kendheng. Rowa Sunawi, napa polè rowa korang nèko sawar. Bilâ sawar, tantona mabâli tèngka. Rowa Ka' Martoyo, katowana Taman Indah. Aèng mata nyapcap ta' èghâressa, Lè', ta' nyangka jhâ' kobâtâ akarjâ. Ghânèka sawar asis, bu ta' enga' kabulâ. Anèko Sahyono Rusdi ayana Fira, jhughân bâdâ Sanin calon karjâ. Napè polè ghânèka bâdâ Fauzi. Lè', nèko Martoyo Taman Indah. Sè Ka' Martoyo jhughân aberri' saè kendheng. Ayana Fira, arowa bâdâ è dinto. La ollè la. Rowa Sahyono, bâkkèla rowa Taman Indah. Sanonto padâ long-polong, sanonto padâ long-polong. Ghânèka bâdâ sawar, Lè'. Napè polè nèko bâdâ Abang Martoyo. Anèko putrina Taman Indah, Lè'. Sè èkoca' neng sè ala-ala. Nèko nyonyana Sahyono apèl lasmat jhughân padâ bâdâ. Bilâ sawar panas dingin Sanin, anèko jhughân bâdâ Martoyo. Rowa putrina panas dingin padâ ghenna. Rowa Pak Egi, Pak Egi ma' katowana. La ollè la, la ollè la. Anèko, anèko ana' putrina Taman Indah. Hore. Putrina panas dingin. Tantona mamana kunci. Yuk, Putri Sastria. Nèko padâ apolong. Sakalangkong palongguna. Sakalangkong palongguna. Putri. Anèko lè', anèko ngala' adat potteran. Neng è panggung tayub laèn, è dinto laèn carana, lè'. Bilâ bâdâ lakèna bâdâ binèna. Bilâ bâdâ binèna bâdâ bhisan lakè. Adâ' mon 50 ta' ètarèma. Anu, mon 120 ta' ètarèma. Mon è potteran rowa saratosan, Ka'. Srèna è dinto nèko ro'-noro' bhâbâng saparo arghâ. Ta' arapa, kor jhâ' tekkorè polè. Ta' apa-rapa. Ya. Rowa sè atas. Korang tos. Lah, yuk sè pawaid. Bilâ pawaid bân alis nèko, bhisan lakè ma' kala ka bhisan binè', sè bhisan binè' topo. Tambah itus. Tambah itus. Sè bhisan binè' nèko topo. Apana sè topo? Maksudnya sè tos tako' talèbât, sè bâ'na, ècèthot 10. Sè bâ'na korang topo, tos. Iyâ. Puh. Ngabâs putrina Taman Intan Jarunang, è. Sia, putrina Panas Dingin sè tampil beda. Adhu, asalèn polè. Mandhâna biyoyo. È kemma? Jârèya. Akopi susu. Begitulah, begitulah keindahan di Istana Taman Indah bersama Bapak Januar ta' kejungana bâriyâ. Putrina, Putri Sastria, èngghâla turun. Èngghâla toron. Bahasa. Supaya turun. Eh, bâ'na kan panas dingin. Binèna bâ'na kemma? Adhu, ta' èonjhâng. Ta' èonjhâng. Nyarè dia, Lurah. Bâdâ la, Ro. Bâdâ la. Angèn, adhu angèn, paḍâpa'aghi. Salam kerrong-kerrong salam ḍâ' ka Rusdi. Napè polè rowa ḍâ' Nyonya Entus. Ta' katèngghâlân. Iya. Iya. Begitu lama yang telah diidam-idamkan. Dan kali ini bersama Putri Sastria. Taman Indah, rowa lè' sè akarjâ. Bagus. Rowa Rusdi lè' tuan rumana. Napè polè rowa bâwâ'èn Nyonya Alis bhisan binè. Begitulah keindahan dan berbahagialah dan jangan lupa bahagia di Istana Taman Indah. Taman Indah kali ini telah berbahagia. Kenapa harus berbahagia? Karena di zaman era globalisasi saat ini, banyak manusia yang sangat hebat yang mampu membicarakan tentang orang lain, namun dia tidak mampu membicarakan tentang dirinya sendiri. Untuk itu, yuk bersama Putri Sastria. Kaulâ ta' mandi. Kan soro bâu. Elu, arèya paparèghân, entos jhâ' elu tegghâ. Masih ghellâ' bâu. Bulâ ta' mandi. Entar ka Sorbhâjâ. Kalènger rèng Sorbhâjâ tanto. Ta' nemmo motor abâ' nompa' roket. Putaker nompa' roket. Sènga' lopot. Rokèdda leddhu' bulâ pas bellis. Pas rèkong bulâ sè molèya. Arèya sara, boy. Sènga' lopot. Bârâmma bikin. Nèka karjâ ta' ghung-nangghung karjâna tarètan Rusdi. Bilâ Rusdi rowa andi' bhisan pawaèd. Apa ma' takèr ghellâ'-ghellâ' tèya? Lopot budhu'na. Ma' lopot, biya. Bulâ ta' mandi ka Sorbhâjâ, wah. Iyâ, Rusdi akarjâ. Dhâddhi kan teppa'. Bânnè lopot rowa tabâlik. Tabâlik, bulâ. Dhu, Pa' Ghândhi malah. Andi' bhisan rowa pawaèd. Pawaèd bân ellis èangghâ'è putri sastriya. Alis, bân ellis. Iyâ, ellis ta' alis, laju orèng ngologhâ alis bâriyâ. Iyâ. Padâ toron alè' bulâ matrasit ghâddhâng. Adhu matrasit madâ toron ma' sè ngèjhunga. Anèko karjâ-karjâ rèstè ta' ghung-nangghung. Lè' asona nèko Ramayana. Ho, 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 la, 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 la. Anèko Rusdi, Lè'. Rusdi nèko bân bhisanna. Taman Indah anèko persatuanna. Parto Yuruwa kaduwâna, syuting anèko Ramayana. Adhu madâ, adhu madâ, madâ neng senneng. Adhu madâ nèko pawaèd bân Nyonya Alis. Bilâ Rusdi nèko bân Nyonya Etos, Lè'. Eh, bâ'na tao. Arapa? Etos angongo'an buru ka engko'. Ma' ngongo'an arapa? Arapa Yanto ka engko'? Amosowa pola, ma' engko' buru kèjhungan ta' èsebbhut, ca'na. Bârâmma bânnè cara jârèya, ya, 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 ya. Bârâmma mara. Ya, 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 ya. Mara. Bânnè polana engko' amosowa ka Etos, Lè'. Bârâmma. Kor biyân ghellâ' ètekkorè. Oh, dhâddhi ta' èsebbhut. Dhâddhi sè amosowa kaadâ' rowa Etos. Mara, mara. Sè laènna bâri' 50-an, sè Etos bârâmpa, Wan? 40. 20 ghâllu. Iyâ, 20 ghâllu, ètambâi ongghu. Arapa mon 20-na bâri' tello'an kan 60? Kan Etos sè mennang. Iyâ. Engko' ghellâ' jâ' nowa ta' ngoca' kapal leddhu'. Bârâmma? Kapal meletus. Iyâ, engko'. Wah. Ah, iyâ polè. Apa polè? Kèng Rusdi, Lè'. Tekka akarjâ. Ta' iyâ, tekka akarjâ. Wan-wananna bâk sara palempowanna ra. Sapa? Etos. Bârâmpa, Bul? Kèng mon sè pawaèd ghâmpang. Tekka ta' èberri' ampas satahu, iyâ ra membara, Lè'. Iyâ. Jârèya tao sè Lis. Arapa? Susuna cocok. Nyoso apa ghi'? Nyoso. Ambu ra. Iyâ, kok. Sia. Apellowan jhâ' ta' kèra kacaca polè. Kadâ' di, kadâ' di, kadâ' di, kadâ'. Sè ghellâ' jhâ' rèken. Kan ngoca' obu' pandâ' jhâ' mènnya'è. Ma' ta' nyapcap ka sarongnga. Sè ghellâ' jhâ' kaènga'è. Ma' ta' rosak ka korbiyânna. Wah, è dinna', è dinna' laèn. Saridâ'na kèng jhâ' palècèr dâri 100. Polana korbiyân rèya satèya mon ètekkan pidana, èokom. Ca'na sapa, wè? Èokom pemerasan. Iyâ, Pak. Tidak boleh. Satèya orèng padâ pènter kabbhi. Ya, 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 ya. Mon sè 50, mon sè saghâmi', bâdâ kèya. Bâdâ. Aberri'â 1000, oke. Kèng mon sè 1000 bâ'na, kèjunganna. Nèka Rusdi sè akarja. Iyâ. Nèka Rusdi sè akarja. Apa jârèya lopot jhâu dâri pathok jârèya? Sè nyamana saghâmi', Ibu. Mon sè 50 pendhâna. Bârâmma? Nèka Rusdi. Jârèya pales kèya, sèya. Mon 50. Kèng mon 100, 100, 100 arèya ta' lu ngèjhung. Bârâmma? Ngantos tabbhuwân masalana neng è pèkkèran la èlang. Tabbhuwi, tabbhuwi. Nong, nong, nong. Ta' osa tabbhu, amoso bân ko' jârèya. La. Nèka Rusdi lè'. Oh, nyaman, Rus. Nyaman. Bân polè, Rusdi, ta' osa ngoca', "Palebburraghi tayubbhâ engko'," ta' osa. Bârâmma? Bilâ 100 lebur dhibi'. Lebur dhibi'. Adhu, kaloppaè jhâ' poro. Ayo, mayu 100. Arapa jârèya? Nèka Rusdi lè'. Bân ongghuwân ngala' sè 50. La, ta' kasta, bâ'na. Ta' kasta. Bârâmma? Bârâmma sè 50, bârâmma? Ta' kasta. Kabudi mon ta' kasta. Jhâ' nyèng-ranyèng, Sit, ngèjhung, Sit. Mara sè terro ka pèssè kadâ', sè terro ka pèssè kadâ', kadâ' dânjâ, kadâ', kadâ' mara. Rasid. Mara sè terro pèssè kadâ'. Rasid jhâ' jhâgâ, èkabhâreng Putri Sastria, ma' jân koros engko'. Korang ngakan. Ma' cora' para' sambhurâ ka tiyang, Sit. Tiyang apa? Hah? Tiyang apa? Tiyang ngatelpon, rowa. Sè ma' ta' kèra sambhurâ ka tiyang bârâmma, ya? Sambi bâ'na cokor jhâ' pès-tèpès ma' ta' katon gundul. Iyâ, na bulâ mè' ta' nabbhu, pawè'it kadâ', pawè'it kadâ'. Mon dus jârèya la ta' kèra anu amoso bân ko' jârèya. Kadâ', kadâ' pawè'it. Buh, ma' sogâ' ghuna-ghuna dâri panas dingin, dhi. Ma' loppaèna prabroro, Lè'. Duh. Ma' laju para' padâ bân engko' ongghu rèya. Robâna. Ayu majâhâr. Ma' pèssèna ta' kèra bâcca sè èperghem, Lè'. Alangsingan pawè'it, ya. Ladhina jhâ' osè ngoca' langsing, yâ. Mon sè Yanto langsung. Yu, kadâ' polè sè terro ka pèssè, sè terro ka korbiyân, kadâ' sè ta' terro ta' osa. Engko' dâri pawè'it tadâ', ghi. Lah, iyâ, na'-kana' ambu bâlâi. Pabânnya'è ngakan, Sit, ollè ta' campur ka tiyangnga syuting, Sit. Kita ko' lempo ghâllu enga' Yanto. Kabudi, kabudi. Yu, yu, alis kadâ', alis. Huh. Adhu. Terros kala di-budi ko'. Dina moso ko' ira. Bârâmma terros maè ka moso satèya, bâ'na? Mala dina ghân bârâmpa, Lè', Lè', ma' osè tinggalan di. Iyâ, tanya ka sapa, bâ'na? Ka alis. Ka kowadhina. Iyâ, dâ' panyapa' aratèya ongghuna, dhu, mala otal katowa'an, dhi, long-kalong ngacap bâr-mabârân, dhi. Leng-ghelleng ako sè cap Suramadu, è. Apana Suramadu? Ghânèka pèssè tegghu', Lè'. Kalambhina. Ta' èbâghiyâ, dhu, kalambhina sè ngamodel duyung rèya teppa' rèya. Sip. Pon kabudi, kabudi, ta' osa laènna, ta' osa. Arapa? Ta' nyander. Iyâ. Yu, ettos kaadâ'. Mamanis tos. Engko' bilâ karja kèya binè bilâ ghâlipen sacara sèttos. Bârâmma lebur? Adhu, jârèya lala' nèng ghâ'-ghâgghâr, Lè'. Lècèn. Ta' kèra. Bârâmma? Lala'na kothon. Mayu, Tus. Ollè lekkas ngèjhung, Sus. Bâ'na arassa, Lè'. Nangghâ' tandhâ', nangghâ' putri sastrèya. Ri-tarèyanna ngodâ-ngodâ. Omorra bâdâ 8 taon. Enjâ', ra. Jârèya, anu, tuntun. Jârèya buru 12 taon. Polè, yâ, polè. Bârâmma ma' ta' èsangowè pèssè keddhân nyonyana Rusdi, ko. Ta' mendheng. Sè la bâriyâ ta' mendheng. Adâ' posangè legghâna, jâ' rèng 20-an sè èpatar, iyâ. Lah, iyâ, ra. Ambu la, ambu. Kabudi, Tus. Kabudi. Tambâ'â naon Rusdi, wa. La, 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 la. La, ta' osa. La dina, saikhlassa. Kabelli pètè' ta' kèra tellor, enjâ'. Bâ, iyâ mon pètè'na ta' tellor. Bilâ dhâddhi pangorbi sè tellor. Rusdi bersama Nyonya Tus telah diberikan izin oleh bapak setempat, oleh bapak keamanan, dan juga Fawaid polè. Fawaid jhâ' rèng ta' alapor, jârèya Rusdi sè alapor. Dina ra ca'na engko' dhiyâ. Apa ca'na engko' la? Ta' alapor. Bersama di awal jumpa kita, Putri Sastria, satu gending super khusus untuk Bapak Rusdi, Nyonya Atos. Atos Bapak Rusdi, Rusdi Bapak Atos. Kali ini menghadirkan Putri Sastria dengan sebuah gending. Aya' talu lompaèpon. Sè akarja nèko tarètan Rustianto. Ajhâjhâr nèko bân nyonyana èkoca' Nyonya Etos. Aghâlur. Sè sabisan tantona nèko bân tarètan Fawaid. Napè polè nèko Nyonya Alis, Alis. Akarja ma' cè' bhungana, hiburanna Putri Sastria, Kak. Hiburanna nèko Putri Sastria. Bilâ ason nèko Ramayana. Karjana ma' cè' jhâjhâna. Lè' nèko Rusdi bân Fawaid. Pas èsoting nèko Ramayana Risno. Napè polè nèko Tosè. Ghânèka Mesiono jhughân Latif Risno. Sadhâjâna para sanonton padâ kompak saènèp. Anèko Taman Indah napè polè nèko alam gaib. Ra' Winingèrem jhughân. Ta' langkong dâ' kabinè'an marèna lakè'an. Bilâ marè lakè'an ngèrèm pas binè'an nyosol, ko. Lanjut. Nèko Erman apolong bân bulâ nèko Ra' Winè marè ngèrèm. Pèssèna pon ètarèma Risno. Nèko sanèn sè majârâna Putri Sastria bân tandhâ'na bân ghâlândhângnga, kowa. Bilâ long-polong pèkkèr acora' senneng Erman. Ma' bânnya' pèssèna sanèn, nè. Ta' terro bulâ sè apèsa'a sè ghântheng. Anèka bâdâ Pa' Iyo, Lè', Ori jhughân Taman Indah. Sadhâjâ nèko persatuan Taman Indah. Anèko pon ngèrèm jhughân sa'a. Anèko Pagar Ayuna. Lè', nèko jhughân Bapa' Sumar. Napè polè nèko putrina Taman Indah. Bilâ sa'at ta' kèra nyorot sè sarèyan. Napè polè ghânèko bâdâ Hori. Apa Lasma? Tantona pon padâ kompak. Nandhâ'aghi dâri èstona. Bilâ Rusdi rowa Nyonya Tos sè akarja. Nèko bâdâ Ahmad, tapè polè bâdâ Fauzi. Ghânèko jhughân bâdâ Rusdi, ayana Fira, Apè Lasman Hori nèko Miss Yono calon karja. Bilâ Rusdi tantona Atos, Fawaid tantona Alis, sè sabisan. Anèka bâdâ sanèn, Lè', Putri Sastria bân tandhâ nabân gelandang. Mon alèko Kak Misyono Taman Indah, rowa kaorèpon padâ ngèrèng. Anèko Bapa' Mosa, Bang. Lè', anèko jhughân bâdâ ayana Vira. Pak Mosa bân nèko sè seppo. Bilâ Sarbini pèssèna èsolor Rusdi, la-polana dhika padâ ghenna ètto. Anèko bâdâ tarètan Sunawi, Nyonya Nene. Dhika akarja nang Kak Putri Sastria. Persatuan Taman Indah rowa Kak Partoyo. Èkoca' Ayu, Ton, ayu. Katowana. Ayu, toron. Ayu. Mon anèko, Lè', putrina Taman Indah. Anèko polong bân bulâ. Napa polè rowa putrina panas dingin sè tampil bhidhâ? Bilâ putrina Taman Indah sè sabbhâr narèma poko' Ka' Emmas jhâ' abinè polè. Kaulâ pagghun sabbhâr narèma, narèma. Putrina rowa Taman Indah. Putrina rowa panas dingin ayana Gutsi. Bhunga senneng tadâ' padâ. Bilâ apolong katiba nèka. Mas Tok, kajel, tok, kajel, tok, kajel. Pona padâ long. Tok, kajel, tok, kajel, tok, kajel. Tok, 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 kajel. Tok, kajel. Jhughân padâ bâdâ. Anèka, Lè', sè tampil bhidhâ panas dingin, sadhâjâna padâ alongghu. Nèko Saam jhughân padâ ongghâ. Nèko apa Saramayana apolong bân putrina putra baru jadi Nyonya Nene. Napa polè anèko bân Pagar Ayu. Lè', anèko polong bân bulâ. Anèko bâdâ Bu Ada, bilâ Bu Ada Gentar Alam nèko mabâli tèngka. Putrina Taman Indah bâdâ è bâbâ bân putrina panas dingin. Ca'na putrina Taman Indah anyamanan neng è bâbâ. Ca'na. Iyâ. Ta' nyamanan è attas, Sul. Wah, è attas ampon ngangsor. Polana bânnya' ghâllu orèng. Cacat. Putrana Taman Indah bâdâ è panggung misteri. Nèko Ahmad polong bân bulâ. Sahyono, napa polè putra metropolitan sè akarja bulân sanga tangghâl 12. Rowa carèngèpon Asnawi rowa putra metropolitan, putra Jurlan, tantona pon padâ along-polong. putra-putri sastria bârâmpa saarè? Bârâmpa saarè putri sastria, i? Bârâmpa? Bârâmpa? 2 juta. Ma' tao duwâ' mon 2 juta, 3 juta bâ'na, iyâ. 3.200.000. Oh. Saarè 3.200.000. Fitri saarè bârâmpa? Tong. 1 juta. Iyâ. Bân ghellândhângnga ajumlah 2 juta, berarti 5.200.000, bâjâr. Engko' saksè, Mami. Iyâ, dânjâ toron. Mon ta' toron, jhâ' berri'. Jhâ'. Bâles. 5 juta. Mon èbâlessa dhâggi' kodhu bâdâ saksè sè males. Tako' korang pèssè fitna tadâ' ghâmbhârrâ tarètan bân eppa' bân embu'. Tadâ'. Yâ ra ghâmbhârrâ naghârâ. La, bagus. Korbiyânna maddhâ bâjâr Sanèn. Mon 5 juta nèko 50 kabulâ. Sè attas wa' pamèlo kèya sè masola jhâ' pacècèr. Apa ma' 5.000, jhâ'? Iyâ. Jhâ'. Mon ta' bângal ka resiko, jhâ' dhâddhi saksè, Ka'. Mon anèko'an bâdâ Asnawi ayana rèya. Calon karja, bulân 9 tangghâl 12. La ollè, la ollè, la. Langkong dâ' Taman Indah, iyâ, ra sè toron, Jin. Èso'ona dhungan kompakka, èso'ona sè lagghuwâ. Anèko nènè', napè polè nèko bân putrina Taman Indah. Bilâ nènè' tantona nèko Sumawi. Putrina Taman Indah, sanonto nèko pon padâ bâdâ. Kalambhina pas dhâ-padâ, lè. Nèko pas dhâ-padâ. Rowa putrina Taman Indah tanto bâ'aghi. Bilâ panas dingin, arowa'an mamana kunci. Nèko tarètan Sanèn. Anèko ka' sawari padâ bâdâ. Andi' niyat akarja, karjana terros salamedhâ. Bilâ Sanèn, lè, anèko ma' Taman Indah. Pèssèna, lè, anèko pon èsolor. Rè-karè ètekkanè bân bulâ nènè' maddhâ patèpè Sumawi. Bân bulâ pa' akhir omor, lè, pa' akhir omor. Mon anèko Sumawi pon pèssèna èsolor. Sabâb bulâ, lè, anèko pon ètarèma. Sè akarja anèko tarètan Samson. Along-polong sanonto pon padâ bâdâ Rusdi. Mon anèko, nèko carèngèpon. Sanonto pon padâ along-polong. Nèko Sumawi nyonya nènè'. Bolana, nèko padâ ngèrèng. Nèko Sumawi, lè, pèssèna nèko pon èsolor. Sè èkoca', lè, nèko Jakartaan. Nyonya nènè' sanonto nèko pon padâ bâdâ. Mon pèssèna anèko pon ètarèma. Kang Sahwari nèko calon karja. Partajâ. Partajâ ka la-bhâlâna kompak. Arassa akarjâ nyambelli sapè ana' potona mandhâr judhuwâ pastè. Tor jhughân mandhâr bânnya' ollèna pèssè, jhânjhina ollè abhuktè, sadhâjâ la-bhâlâ ampon samè ngartè. Tor jhughân sadhâjâ jhânjhi sè sabisân ampon padâ ta' pos-ngaposè.